Je renaquis le jour exact où ma fiancée me blâma pour mon ex, celle qui m'avait brisé le cœur. Comment oses-tu encore prononcer son nom? Lola? Hurla-t-elle, les yeux emplis de larmes rageuses, en jetant à terre la bague que je venais de lui offrir. Et dans cet instant, sous le soleil impitoyable de Séville, je compris que les fantômes du passé n'étaient pas morts, mais qu'ils dansaient encore dans les ruelles étroites de cette ville qui m'avait adopté. Lola marchait d'un pas rapide le long des rues pavées de Séville, le vent chaud de l'Andalousie caressant sa peau hâlée. À 32 ans, elle avait fui Paris il y a 5 ans, emportant avec elle les cicatrices d'un amour dévorant. Mélanie. Ce nom seul suffisait à raviver une flamme qu'elle croyait éteinte. Mélanie, avec ses cheveux blonds courts et son sourire espiègle, avait été son premier grand amour, une passion née dans les cafés bohèmes du Marais. Mais leur histoire s'était brisée comme un verre de vin renversé, des disputes incessantes, des jalousies maladives, et finalement, une trahison qui avait laissé Lola en miettes. Aujourd'hui, Lola vivait une vie plus stable. Elle travaillait comme professeure de littérature française à l'université de Séville, entourée de l'architecture mauresque et des orangers en fleurs. Sa fiancée, Isabella, une Espagnole fougueuse de 29 ans aux yeux noirs et à la peau olive, l'avait aidée à reconstruire son cœur. Isabella était passionnée par la danse flamenco, et leur relation était un tourbillon de rires et de nuits enflammées. Pourtant, ce matin-là, alors que Lola préparait le petit déjeuner dans leur appartement du quartier de Triana, Isabella avait trouvé une vieille lettre pliée dans un livre oublié. « C'est qui? Cette Mélanie? » avait demandé Isabella d'une voix tremblante, tenant la missive jaunie comme une preuve accablante. Lola avait pâli. Une ancienne amie. Rien de plus. Mais Isabella n'était pas dupe. Elle avait lu les mots d'amour passionné, les promesses éternelles. Tu m'as menti, Lola. Tu vis encore dans le passé. La dispute avait éclaté comme un orage d'été. Isabella avait claqué la porte, laissant Lola seule avec ses regrets. Assise sur le balcon, Lola fixait le Guadalquivir qui coulait paresseusement en contrebas. Pourquoi n'avait-elle pas jeté cette lettre? Était-ce un signe que Mélanie hantait encore ses rêves? Le soir venu, Lola décida de se perdre dans les rues animées de Séville. Elle erra jusqu'à la Plaza de España, où les azulejos multicolores reflétaient les lumières des lampadaires. C'est là qu'elle la vit. Mélanie. Debout près d'une fontaine, un appareil photo à la main, capturant la beauté crépusculaire de la place. À 31 ans, elle n'avait pas changé, toujours ce regard bleu perçant, cette allure élégante qui mêlait le chic parisien à une touche bohème. Le cœur de Lola s'arrêta. Mélanie était venue à Séville pour un reportage photographique, ignorant que Lola y vivait. Ou peut-être pas. Leurs yeux se croisèrent, et le monde sembla s'effacer. Lola, murmura Mélanie. Un sourire incertain aux lèvres. Elles s'assirent sur un banc, échangeant des banalités au début. Mélanie parlait de sa vie à Paris, de ses expositions réussies, mais ses yeux trahissaient une solitude profonde. Lola évoqua son enseignement, Isabella, sans entrer dans les détails. Pourtant, au fil des mots, l'ancienne alchimie ressurgit. Les rires fusèrent, les souvenirs affluèrent comme une marée montante. Je n'ai jamais oublié notre voyage à Provence, avoua Mélanie, sa main effleurant celle de Lola. Ces champs de lavande. Et toi? Lola retira sa main,
Le cœur battant. C'est du passé? Mélanie. J'ai tourné la page. Mais en rentrant chez elle, Lola ne pouvait ignorer le trouble qui l'envahissait. Isabella l'attendait. Les bras croisés. Le regard accusateur. Où étais-tu? Juste une promenade. La nuit fut tendue, pleine de silence lourd. Le lendemain, Lola reçut un message de Mélanie, « Retrouvons-nous pour un café. » Pour clore le chapitre. Elle hésita, mais accepta. Peut-être avait-elle besoin de cette confrontation pour enfin avancer. Le café était un petit établissement dans le barrio Santa Cruz, avec des murs couverts de vignes et une terrasse ombragée. Mélanie arriva en premier, vêtue d'une robe légère qui soulignait sa silhouette fine. Elles commandèrent des espressos, et la conversation glissa rapidement vers l'intime. « Pourquoi es-tu partie sans un mot? » « Lola ?» demanda Mélanie, les yeux brillants. « Tu m'as trahi. Avec cette fille de ton atelier photo. Comment voulais-tu que je reste? » Mélanie baissa la tête. C'était une erreur. J'étais perdue, jalouse de ta réussite. Mais je t'ai aimé plus que quiconque. Les mots touchèrent Lola au plus profond. Elle sentit une larme couler sur sa joue. Et moi? Je t'ai haï pour ça. Mais je t'ai aussi aimé. Elles parlèrent des heures, dénouant les nœuds du passé. Quand elles se séparèrent, Lola rentra chez elle avec un mélange d'euphorie et de culpabilité. Isabella remarqua son air distrait. Qu'est-ce qui se passe? À mort? Rien. Mentit Lola. Mais son cœur savait que le mensonge grandissait. Les jours suivants, les rencontres avec Mélanie se multiplièrent. Un pique-nique au parc Maria Luisa. Une visite à l'Alcazar. Chaque moment ravivait la flamme. Lola se sentait vivante comme jamais. Mais la trahison envers Isabella l'arrangeait. Un soir, après une danse passionnée dans un tablao flamenco, Isabella confronta Lola. Tu vois quelqu'un d'autre? N'est-ce pas? Lola nia. Mais Isabella fouilla son téléphone et trouva les messages. La dispute fut violente, pleine de cris et de larmes. C'est elle? Ton ex? Comment as-tu pu? Lola s'effondra. Je suis désolée. Je ne sais plus où j'en suis. Isabella partit en claquant la porte, laissant Lola seule avec son chaos intérieur. Les semaines suivantes furent un tourbillon d'émotions pour Lola. Mélanie, sentant la brèche, intensifia ses avances. Elle se retrouvait dans des endroits discrets, un café caché dans les ruelles de l'Alfalfa, une promenade le long du fleuve au coucher du soleil. Mélanie parlait de recommencer, de quitter Paris pour Séville. Nous pourrions être heureux ici. Lola. Loin des ombres du passé. Mais Lola était déchirée. Isabella lui manquait, ses rires francs. Sa passion pour la vie. Elle tenta de la contacter. Mais Isabella bloqua ses appels. Un jour, Lola la croisa par hasard au marché de Triana. Isabella, entourée d'amis, feignit l'indifférence. Mais ses yeux trahissaient la douleur. Isabella. S'il te plaît. Parlons. Il n'y a plus rien à dire? Lola. Tu as choisi ton fantôme. Ces mots hantèrent Lola. Elle se tourna vers Mélanie pour du réconfort. Et leur relation devint physique. Une nuit. Dans l'appartement de Mélanie loué pour son séjour.
Elles cédèrent à la passion. Les corps enlacés, les murmures d'amour, tout rappelait leur jeunesse parisienne. Mais au matin, Lola se sentit vide. Était-ce de l'amour? Ou juste une nostalgie destructrice? Pendant ce temps, Mélanie cachait ses propres secrets. À Paris, elle avait une compagne, une jeune artiste nommée Sophie, qu'elle avait négligée pour ce voyage. Mélanie justifiait cela par son amour pour Lola. Mais la culpabilité la rongeait aussi. Un après-midi, alors qu'elle visitait la cathédrale de Séville, Mélanie reçut un appel. C'était Sophie. En pleurs. Reviens. Mélanie. Je sais tout. Mélanie raccrocha. Pâle. Lola, sentant le malaise, insista. Qui était-ce? Personne d'important. Mais Lola n'était pas dupe. Elle fouilla le téléphone de Mélanie pendant qu'elle prenait une douche et découvrit les messages. Sophie. L'amour actuel de Mélanie. Suppliait son retour. La trahison était un écho cruel du passé. Furieuse, Lola confronta Mélanie. Tu m'as menti. Encore une fois. Mélanie s'effondra en larmes. Je t'aime. Lola. Sophie n'était qu'un palliatif. C'est toi que je veux. Mais Lola, le cœur brisé à nouveau, s'enfuit. Elle erra dans les rues de Séville, les larmes coulant librement. Comment avait-elle pu être si naïve? Elle avait détruit sa relation avec Isabella pour un mirage. De retour chez elle, Lola trouva un mot d'Isabella glissé sous la porte, « Je pars pour Madrid. » Adieu. Le désespoir l'envahit. Elle passa des nuits blanches, hantée par les souvenirs. Mélanie tenta de la contacter. Mais Lola ignora ses appels. Un jour, Mélanie se présenta à son appartement. Laisse-moi m'expliquer. Expliquer quoi? Que tu es une menteuse chronique? Mélanie avoua tout, sa relation avec Sophie, sa peur de la solitude. Mais avec toi, c'est différent. C'est réel. Lola, épuisée, la laissa entrer. Elles parlèrent longuement, déversant des années de regrets. Mélanie promit de rompre avec Sophie, de tout recommencer. Lola, tentée, accepta une trêve. Elles passèrent la soirée ensemble, redécouvrant une tendresse oubliée. Pourtant, le doute persistait. Lola pensa à Isabella, à la vie stable qu'elles avaient construite. Elle décida de la retrouver à Madrid. Prenant le train, elle arriva dans la capitale espagnole, le cœur battant. Isabella logeait chez une amie. Quand elle ouvrit la porte, son visage se durcit. Que fais-tu ici? Je suis venue m'excuser. J'ai été stupide. Mélanie n'est qu'un fantôme. C'est toi que j'aime. Isabella hésita, les yeux emplis de larmes. Tu m'as brisé le cœur, Lola. Elles parlèrent des heures, revivant leurs bons moments. Isabella avoua avoir souffert. Mais son amour n'avait pas disparu. Elles s'embrassèrent. Un baiser teinté de pardon et d'espoir. Mais le destin en décida autrement. De retour à Séville, Lola reçut un appel de Mélanie. Je pars demain. Si tu ne viens pas, c'est fini. Lola, déchirée, choisit Isabella.
Elle bloqua Mélanie, déterminée à reconstruire. Pourtant, une partie d'elle savait que le passé n'était pas si facile à enterrer. Les mois passèrent. Lola et Isabella se réconcilièrent lentement. Leur amour plus mature, forgé dans l'épreuve. Elles dansaient le flamenco ensemble, riaient sous les étoiles andalouses. Mais un soir, lors d'un festival, Lola aperçut Mélanie dans la foule. Elle était revenue, seule, les yeux fixés sur elle. Le cœur de Lola s'emballa. Mélanie s'approcha. « Je n'ai pas pu partir sans te voir. » Isabella, sentant la tension, serra la main de Lola. « Qui est-ce ? » « Mon passé ?» répondit Lola. Ferme. Mais intérieurement, le conflit renaissait. La confrontation eut lieu sur la plaza de España, sous un ciel orageux. Mélanie, les cheveux ébouriffés par le vent, implorait Lola. « Donne-nous une chance. Nous étions destinées l'une à l'autre. » Isabella, à côté de Lola, bouillonnait. « Elle t'a trahi 2 fois. Ne sois pas folle. » Lola, au milieu des 2 femmes qu'elle avait aimées, sentait son monde s'effondrer. Les touristes autour d'elles ignoraient le drame qui se jouait. Mélanie. Pars. C'est fini. Mais Mélanie ne lâcha pas. Elle raconta leur histoire. Les nuits parisiennes. Les promesses. Isabella, blessée, répliqua, « Et moi ? N'étais-je qu'un rebond ?» Les mots fusèrent comme des flèches. Lola, en larmes, avoua, « J'ai aimé Mélanie passionnément. Mais elle m'a détruite. Toi, Isabella, tu m'as reconstruite. Pourtant, je ne peux ignorer ce que je ressens. » Mélanie tendit la main. « Viens avec moi à Paris. On recommencera. » Isabella, le cœur brisé, murmura, « Choisis. Lola. » Maintenant. Le silence s'étira. Lola regarda les 2 femmes, Mélanie. Le feu de sa jeunesse, Isabella. La stabilité de son présent. Elle choisit. Isabella. Pardonne-moi. Mais je dois clore ce chapitre avec Mélanie. Isabella s'effondra, hurlant sa douleur avant de s'enfuir. Lola et Mélanie, seules, s'embrassèrent sous la pluie qui commençait à tomber. Elles rentrèrent à l'appartement de Mélanie, scellant leur réunion dans une nuit de passion. Les jours suivants furent idylliques. Elles explorèrent Séville comme des touristes amoureuses, les jardins de l'Alcazar, les tapas dans les bodegas. Mélanie promit de rester, de trouver du travail ici. Lola, bien que rongée par la culpabilité envers Isabella, se laissa emporter par l'euphorie. Pourtant, les fissures apparurent vite. Mélanie, habituée à la liberté parisienne, se plaignait de la routine sévillane. Des disputes éclataient pour des riens, un regard trop long sur une passante, un appel ignoré. Lola réalisait que Mélanie n'avait pas changé, sa jalousie était intacte. Un soir, après une querelle, Mélanie avoua, « Sophie me manque. Paris me manque. » Lola fut dévastée. « Tu m'as fait tout perdre pour ça ?» Mélanie pleura. « Je pensais que toi suffirait. Mais je me sens piégée. » La trahison ultime. Lola, furieuse, quitta l'appartement.
Elle erra jusqu'au pont de Triana, contemplant le fleuve sombre. Comment avait-elle pu détruire sa vie pour un amour toxique? Elle contacta Isabella, qui avait regagné Séville. « Peux-tu me pardonner ?» Isabella accepta de la rencontrer dans un café. Elles parlèrent, pleurèrent, se remémorèrent. « J'ai souffert, Lola. Mais je t'aime encore. » Elles décidèrent de réessayer. Lentement. Mélanie, quant à elle, repartit pour Paris, laissant une lettre d'adieu. « Je t'aimerai toujours. Mais nous nous détruisons mutuellement. » Lola, libérée, se concentra sur sa relation avec Isabella. Elles voyagèrent en Andalousie, renforçant leurs liens. Lola écrivit un journal, transformant sa douleur en mots poétiques, à la manière des auteurs français qu'elle enseignait. Un an plus tard, lors d'un anniversaire, Isabella offrit à Lola une bague. « Épouse-moi. » Lola accepta, les yeux brillants. Mais au fond d'elle, Mélanie restait un souvenir doux amer, une leçon sur l'amour et le pardon. Pourtant, le destin réserva une surprise. Lors d'une exposition photo à Séville, Lola croisa Mélanie, accompagnée de Sophie. Elles se saluèrent poliment, sans rancune. Mélanie avait changé, elle semblait apaisée. « Je suis heureuse pour toi, » dit Mélanie. « Moi aussi, » répondit Lola. Cette rencontre scella la paix. Lola rentra chez Isabella, plus forte, prête pour l'avenir. Les années passèrent comme les saisons andalouses, chaudes et intenses. Lola et Isabella se marièrent dans une petite chapelle de Séville, entourée d'amis et de famille. La cérémonie fut simple, imprégnée de flamenco et de vin espagnol, mais avec une touche française dans les discours poétiques. Lola, à 35 ans, portait une robe blanche fluide, ses cheveux châtains cascadant sur ses épaules. Isabella, radieuse, dansait avec elle sous les étoiles. Leur vie commune était un équilibre parfait, Lola enseignait, Isabella performait dans des spectacles. Elles adoptèrent un chat errant, qu'elles nommèrent Lavande, en hommage à leurs souvenirs. Mais parfois, lors de nuits solitaires, Lola repensait à Mélanie. Non avec regret, mais avec gratitude pour les leçons apprises. Mélanie, de son côté, avait reconstruit sa vie à Paris. Elle et Sophie s'étaient mariées, et Mélanie exposait ses photos dans des galeries renommées. Une série était dédiée à Séville, capturant les ombres et les lumières qui avaient marqué son cœur. Un jour, Lola reçut une invitation pour une exposition de Mélanie à Madrid. Elle hésita, mais Isabella l'encouragea. « Vas-y. C'est ton passé. » À l'exposition, Lola admira les photos des rues sévillanes, des fontaines scintillantes, et subtilement, des silhouettes évoquant leur histoire. Mélanie l'accueillit chaleureusement. « Merci d'être venue. » Elles parlèrent comme de vieilles amies, sans amertume. Mélanie avoua, « Tu m'as aidé à grandir, Lola. Sans toi, je n'aurais pas compris l'amour vrai. » Lola sourit. « Et toi? Tu m'as appris à pardonner. » De retour à Séville, Lola raconta tout à Isabella. Leur lien s'en trouva renforcé. Elles décidèrent d'avoir un enfant, via adoption, pour sceller leur engagement. Le processus fut long,
mais enrichissant. Elles adoptèrent une petite fille nommée Elena, âgée de 5 ans, aux yeux noirs comme ceux d'Isabella. Elena apporta joie et chaos dans leur foyer, apprenant le français et l'espagnol, dansant le flamenco avec sa mère. Lola, en observant sa famille, réalisait la profondeur de l'amour humain, imparfait, mais résilie. Les trahisons du passé n'étaient plus des chaînes, mais des cicatrices qui racontaient une histoire. Un soir, lors d'une promenade familiale le long du Guadalquivir, Lola murmura à Isabella, « Merci de m'avoir pardonné. » Isabella serra sa main. L'amour n'est pas parfait, mais il est réel. Et ainsi, dans les ombres de Séville, Lola trouva enfin la paix. Une paix née de la douleur, forgée dans le feu des passions, et illuminée par l'humanité de ceux qui aiment malgré tout. Fin.